Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no peb kuj tuaj mus ua si deb heev li lawm. Hnov hais tias muaj ib kwv tij muam hlub lawv kuj tau los ua si nyob rau hauv no thiab, yog li ntawd kuv coj peb sawv daws mus saib nyob rau sab pem no na. Es cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws tib si, peb ho sib cog mus ua ke, es kuv yuav coj peb mus saib muam hlub na, peb mus ua ke, mus txoj kev no lawm pem xwb. Mus na sawv daws na cov niam cov txiv. Tsis tau. Tsis tau ntev xyoo kawg li lawm, tsis tau tuaj li, tej no mas txawv tag li lawm na. Txoj kev ces txoj kev zoo li no xwb na. Ntawm no wb yog ob kwv tij Mos Hlub na, yog liab Mos Hlub na. Wb los tau ib lub xyoos no nrog tib neeg nyob hauv nroog los ces wb kuj xyaum noj zaub noj mov li tib neeg lawm thiab. Yav tas los mas wb noj wb txhua tes tsuab xwb ces lawv qhia qhia ces nim no wb kuj txawj noj mov lawm, wb kuj paub noj tib neeg tej zaub tej mov qab qab lawm thiab. Xws li no na yog xu diav hno ces noj, ces thaum thawj wb mas wb tsuab qias qias neeg noj qias neeg xwb, nim no mas wb paub lawm. Yuav kom noj qab mas yuav cev tus nplaig tuaj no, cev li no, xo cov hniav no mas qab heev. Thaum no neb peb los thiab yog neb yeej txawj hais lus ib txwm lus Hmoob no los yog neb tsis txawj es uas tib neeg mam li qhia rau neb, neb thiaj paub hais lus? Thawj wb tsis tau txawj ces tib neeg qhia qhia wb ces wb kuj txawj hais lawm thiab. Mos Hlub liab no ces nws hlwb zoo ib yam tib neeg thiab ces yog nws qhia ces wb thiaj txawj hais lus li no thiab. Thaum wb nyuam qhuav nkawd ntawm hav zoov los mas wb piav li piav xwb os. Koj saib na, tej qe no los wb yeej xyaum noj kua txob muab hlais no noj. Qab kawg no, kua txob ntsuab no, koj sim saj xwb mas yog. Ces ua noj hov ci no seb, no pam me nyuam yaus Hmoob noj ab ab. Muab me tsis loj loj no, hov ncauj tsis loj. Thaum yuav poob muab tes pab li no, rua ncauj li no. Ces ua si ua li saj, rua li ko, zoo tsam poob. Ua tsis tshua coj li ob na. Yog li ko lawm. Zoo kawg nkaus li. Yuav tuaj saib, coj peb sawv daws tuaj saib tsis zoo thiab phem los yog coj peb sawv daws tuaj saib yam nkaus na. Txuas ntxiv qhov no yom. Kuv yuav coj peb los mus saib li no xwb na. Nyob rau tsham ntu no los yog tias ntu no ces kuv coj peb los saib li no xwb. Kuv mam li coj peb mus saib ntu tshiab thiab. Li ntawd na peb sib ntsib dua na yom. Yuav coj peb mus saib qhov chaw tshiab thiab. Nyob zoo na yom. Tam sim no kuv coj peb los mus saib txhua tsav txhua yam tag ntau lawm. Tam sim no kuv coj peb mus saib puag pem qhov dej kub dej txhawv pem tej nkauj pem tuaj. Peb sawv daws mus no pem. Sav tsho teb thiab yom.